Nyob zoo lawv koj Hmoob Phooj Xab Vam yog, yog Phooj Xab Vam. Hmoob tsi os? Hmoob Yaj los lawv koj Hmoob Yaj, caij zaub xwb yog. Koj lub npe hu cas? Hu cas? Nkauj Xwb los leej twg tis rau koj na, los yog koj tis koj xwb os? Ua los ua cas lawv txawj tis npe phim koj tag npaum lauj. Los Nkauj Xwb koj hnav rau cev ris tsho phim phim koj, lub koj mos los phim, daim tiab phim, lub xauv phim, sab puas tsav puas yam phim si os, koj txawj xav heev li os. Koj muaj tsawg xyoo los? 22, zag, tsis tau txog, ntshe 12, kuv ntsia rau koj yuav noj noj mis tawm los xwb sav. Los ua dab tsi los niaj hnub no? Nyob xwb los? Nrhiav puas tau tus hlub? Laib los? Tsis tau los yog tsis tau los thov koj tus npe rau kuv. Li cas? Ua los ua tsaug ntau na, xyoo tshiab tawm tuaj tau kom muaj hmoo nrhiav kom tau ib tug hlub hlub koj na, ces koj hlub hlub nws na. Yog zoo ib tsam kuv hu koj yog zoo teb xwb mas. Zoo teb kuv mam qhia koj, kuv yog tus los thaij duab koj thiab kuv los tus hais lus rau koj na. Ua tsaug ntau na.